ragazzi, assettatevi! Alfio, quattru birrette, forza, ragazzi, assettatevi! Ah, minchia, Ardu, assettati, un paru complimenti ca u ziu Fofò pi mia è comu un patri, semu di famigghia. Ah, Aidu, ziu Fofò, ziu Fofò, chistu ccà è Aidu, una brava persona, sì, sì, sì. Sì, sì, io... Minchia, m'arricordu stu postu quannu era carusu. Ah. Beddi tempi eranu. Ah, sì, certo, picchì vuantri sempri, sempri insemi eravate. Sì, io e Aidu sempri assemi. Diccillu, Aidu! U sicchiu cu a corda. Ah, sì, sì, ma cu era u sicchiu? Funiculì, funiculà! E jamme, jamme! Ragazzi, siete bravi, però una cosa ve la devo dire, una... No, aspetta, una cosa te la dici, Fofò. Ma ti cadiri capiddi? Com'è possibile? Ce l'avevo tutti i capiddi! Ma secondo me è la crescita. Ma aspetta, fammi taliari. La vecchiaia. No! I capiddi l'haiu ancora! Tutti quanti! Minchia, voi pigghiasti a parole! Ah, ziu Fofò! Oh! Ma chi? Picchì ci ata a diri parole? Ogni vota ci ata a diri parole, ziu Fofò! Chiamalo. Sta minchia di lingua lunga che avete, ma che cos'è? No, no, chiamalo. Ziu Fofò! Ziu Fofò! Vattene dal mio bar! Ziu Fofò, ni capimmu mali, 'un la vuliamu offenniri, nuantri simmu cristiani per bene e chistu u sapi. Fofò, l'ava a scusari, è maleducatu. N'amu a livà ogni pelo di lingua ca passamu. Ascuntassi, Fofò, ascuntassi. Ma sono pelato? Macari l'avissi tutti ddi pila. Duppu mi svela u segretu. Ma chi sta dicennu? Havi un bordellu di capiddi. Ni putimmu grapiri na putia. A putia di capiddi, parrucchi facemmu. Facemmu sordi. E ni vinnimmu u mircatinu. Ni putimmu grapiri u business di chiddu ca si rispetta. Lei ni dà i capiddi e nuantri facemmu i parrucchi. Ma cu quattru pila ci a facemmu? Ci a facemmu, ci a facemmu. Certu ca ci a facemmu. Puru iddu ci a fa. Tutti quanti ci a facemmu. Tutti ci l'amu a fari. Va bene, vi do i miei capelli. Amuninni o mercatinu, vi fazzu a vediri quattru parrucchi. Amuninni, forza. Grazie. Lei è gentilissimo. Grazie. Au revoir, vossia.